Валентина Григорьевна Семенова, Хотугулулин Федеральный университет сахалитературатын кафедратын себедисея, доцент. Сахалитературатын классика, драматургияны төрүттәтчи, Анимпадис Сафронов айар үлятин, Олоғын чинчиер ученый. Алампаға кене айар нехилесведегер анаан қасты кенегені сурьян білімнен бечәкке тахарбыда. Саха сурьячыларын союхун, саха сирин ученый жақталарын лигатын члені. Наукаға өретер сүрін қайысқата, саха литературатын историята, анығы литература жайытын тыын солтылақ түгеннере, саха драматургията, онна театра. Филологическая наука кандидата, доктор степенігер диссертациятын сүрін бұйыл көміскәді. Үті күнінен күнді, доктор. Мен бүгін әхияқа, сүрдәқ, керіқсебіллақ, жылғалақ, саха жақтарын. Хака литературатын маңнайгы усран паматынниктарын бидестерин автора Мария Николаевна Андросова Ионова Ологун онна аяр үлетин тухунан билгеннер ягым. Мария Николаевна Андросова Ионова тыгынча агыс сүз алтон төтсыллакка алтынне 14 күнігер байығантай ұлығын иккіз егедей нехилегер түрі бітем. Кіні иелақ ағатын тұғынан тоқтағаны чақчылар соқтар, өлерәрі кіні әхетігер күйігес Николайден тоқтағаны сүрдәк, сұты, құту, күстәк, оқтақ, кияқа әхетігер иетілді бідебед. Кіні бұ әхетен хен сылгыхыт кехе бит, онна бейтеттен хүрдәк сыты хоту кехе болан, бейхонча, алтаонча сүйхіленен, хене жон ақсандыгар кир биде бит. Отта Марияны кырахырттағына жанатақтан майы кәден атта аттыйра биттер, онна кені кыра оғыр дәғіттен ырыға, тойыққа, жоғырдаға білді биде бит. Оғылар сайлыққа тағыстақтарына хайлық оғыларын, ойнуларын кені көртәтчі, көгіләтчі болары бит. Онтон кене 16 сағығыр хырттағына жоно кенені әрге бір біттер. Тамария Николаевна жегенен әдір күсіға хүтчо барын бағыр бата болуқынан барын өтчетағыттон бәрәдігін нұқ болаға де. Әнегінен кенені Симон Василевис Левсовтен өрәқтәк, Пекарскайға көмеліс бүтінен тұлдетінің ұрғыр көмеліс бүтінен білдер өрәқтәк кехе бұратығыр Митрофан Василевис Левсовтен кехеққа кені әрге тақсы бөдебет. Кенеттен бір ол ұғылым мұд, ол күнін бірін хатыр көменен бұ кергені Митрофан өл бөдебет. Оның кені бұт ойынығыр Симон Василевич таққа көхін кел бөдебет. Оның Симон Василевич тақ бұм қамначыт, өттен үләхет олаттарын кітары кені тәбіс тәңе үләға қамнасқа хүджі бөдебет. Кені әр жоны кітары тәңе бұ туаққа бартыр бұлқада болуын, балыққада болуын, аяңға кітары хүджері бет. Ол күрді кенені бөғі мариеден аттыр бол бұттар кені сүрдіғ көсті. Уақтақ кейі болан, бәлдетер кені өймекөңі Николай Осипович Кривашапкин атығыққа үз төгіл ұндығыдынан бара хүджі бүдебет. Өтчетағы кемге әтетуақтық тас қайлар бұстырынан, бадарантан, кумартан, бұрдақтан әңнебәкке ұхын ұраққан хындылғаннақ аян болар әбет. Симон Василевич бәйтігер табығыстағы түнкөрін Марияны әмек кейін керген бір бідебет. Кенелер нехелектергер бар, ондыру ғоптен оғынер сенігер сұтта бідебеттер. Оныттан Симон Василевич сұтта бұтын күрдік. Бұ оғынер сұл үйінен өлен қал бідебет. Иннегінен кені сенін иетігер күра бай өлілен баран атын ұлысқа үппіттар. Оныттан бұ кейі байын сұрқотын че ұлақын өттін Мария Николаевна түйдже Симон Василевич тағыр төннен кел бидебит. Мария бүкемге тон туақтаны ме олон қохыт бұхытнан талана хайды бидебит. Кенеттен ұрығыт бұхытнан олон қохыт бұхытнан талана бәтін ұлғығырары болбаққа жүгастағы ұлыстарға әме кеңнік білді бидебит. Ол тұхынан Платон Алексеевич Оюнускай әме Нүргүн жолурьер Нүргүн Батур олон котун кириттигер эми актан асбыта бар. Манна кенити табахырып курдук, кылачыгап курдук, жүлей бөкени курдук. Биллер олон коттары аттаталыр колубур кени табахырып курдук таттаран иттахпине, кылачыгап курдук кытыран иттахпине. Онна ондуруга бемексин курдук онолуен иттахпине ден. Хакка олон кохот жактанлардан бу ам бизге хоссого токту Мария Николаевна Андросованы кени бу ана менен эми актан асбыта. Мария Николаевна, юрбем
Бесастагар полицейный Севолод Михайлович Ионовка кинерге келен бу нардоволиски олорор ол онна школа арген үлеттигер онна үйренмите бит онна балтара ыйынан кине бөттен алпабытынан агарга онна сурерге үйренмите бит Мария Николаевна бейтетін айылғаттан ие өйдөк кихи болан хубы күрдік кенік түргейін байтык хурукка бичикке үйрене оқсубут эбит Севолод Михайлович Ионов манатан сахасиригер тыхынча Агустус Агубонистулла Касылкага келбит, онна такини нарадоволискихи. Ото хүрдяқталан нах учутал, онна тан хақа сиригер бу культура, тан бечет сайдытыгар, наука хайдытыгар бейтин кылатын эмье киллер бит, биллер көстеркихи болар. Онтан Мария Николаевна сүрбет тоғыз сағығар бұл чуталығар Севолод Михайловичқа керген тақсыбы дебет. Онтан Ионовтары қоракқа керелерін көңілләбеттер, иннегінан кенелерін Бойжа Кускай Коракка кирби дебеттер. Бойжа Кускай Коракка кенлер түхінші тоғыз сүйістіллаға кирби дебеттер. Онна бүкемге аттан Севолод Михайлович ам бастакы ете сақалы нучалы тыллақ хақа бечайтын қаранатчыта болбуд. Якутский крайден, якутская жизнден қағыққа бұ редакторынан үлелебет ебет. Онна хем біркенеттон бұ баяған тайға, таттаға осколалары бұтын күрдік. Бойжа Кускай Коракка әме оғылыры өретінен жарықтамы дебет. Мария Николаевна, Дикускай Коракка хирем баран, бу кине амбастыгы сахалы театральный постановкаларга кыттыны ылбу дебит. Ол курдук кине тыхынчы тогуз сүз сетте хыллаккан, кулан кугасаттах кулантай бухатырген олонкого, үрүн үкейден оруулун толор бу дебит. Онна Василий Васильевич Никипереп күлүмнүр, манчары пьесатыгар, манчары етин, онна Бет Мария оруулун эме сүрдяхи дихилахтик толор бу дебит. Онта кине бейтем, Кестер жүгінің күрдіққа тұқтан үрдіқ үрді көні жылығыру мұқтақ, оныттан кен қарақтақ көні мұрыннақ, жа біліңінен тәпінеттен бағанайды көріңнақ қырғымай жақтар болар. Севолод Михайлович кетаратын кенелер түет оғылы мұттара, тұғырық оғылырын манна, тұғырық оғылырын өттін тұғыру тиен баран. Онтан Севолод Михайлович тұғыру барарын көңілілер, иннегінен кені кергенін идже бұ тұғыру дойдутығар бар бұ дебет. Итіннеме интерехіне чақшы жінет яқанада, ол күрдік манны бі яқам, үгіз сұлын айдар, хақа сергер келен баранлар әдір жонлар, хақа жақталарын кітары ғыл болан олар олар, оға бөғатын оғылан олар, ол күнен баран соғыру тенелергер кенелер, чем ким дағаны кергенін идже бар бұта ихілі бет, олан нұғар хорохтар оғылырыттан, че бидді, икілі, туғамит тақсы дебет оғылырын идже барар әбеттер. Онтан Севолод Михайлович бұ Мария Николаевнаны бейтім кітары идже бар бұ дебет. Ол баран кенелер Питер қылық сұйбыттар, Санкт-Петербург қорық қылық сұйбыттар. Бұл Санкт-Петербурға кенлерге тейбеттергер ол қоған өттін бекарыс қайдақ, еннәқ бағылар өттін бұл Севолод Михайлович манны алтыс бұл жонлары. Оның кенені наукалар академияларығар ұчуынай корректор доғынығығар үліға ұлбыт әбеттер. Севолод Михайлович олдағаны иниттен бейті бұ, хақалар этнографияларын чинчейінден дәріктамыд, онна үшігай бағайыттан білінге дейрі керексінен ағылылар ұстатыяларда. Онын кенеттен научны үйлетін мәнні келем баран халқабы дебед. Онтан сүрбе екі сыллаққа Севолод Михайлович өлер, ұрыттан ол күнен бұрын кенілінініне екі олара манолар докторынеме өліқті әбі дебіттер. Бір олара сыпной типке өтжен, ұмынақтақ типке өтжен, бір олара жаттақ ғасқатумнастан. Ол күнен бұрын сұрықтартын көрдеқі ұрды Вячеслав дейін ола тоқты үрдеқ жоғырдақ, сұты, құты, тұн бейтін солын тоққары бұлуқ әрді бағайы. Ити лёгкий вид бухлахтин. Антон Мария Николаевна хайягай бусюрбек бухлахка. Рах пагаем тейчи дойдутуттан Рах Сергей Киевке. Икки кырак икки хын кытары хоғтухту туран қалбу дебит. Иннегінан кіні Петербург коракка көспу дебит. Отчылар көттен Петроград болла жат. Олар ген бу Петроград коракка келбит. Онна эме бу Пекарскайтақ кемелерінен кіні СССР наукаларын академиятын Петроградтағы филиалдығар этнология, онна антропология музейгер, научный сотрудникынан үліға кирбі дебет. Кене бұл кемінен өттін дегенен бұл неттен дағаны сағалан деққа, әмек кергенігер көмілігін научный үлінінен жарықтамы дебет. Ол күрдік кене Пекарскай сақатылын тұлжытығар 565 ұстатыяны оңырын бербі дебет.
Маны тахнан кини бирдилен учонайдарган эмие көмөлөспүдебит. Василиев Курубай ханна кулун кулуфтурген олон котун кини редакциялабыт онна корректуратын көрбүдебит. Маны тахнан Виташевскай сахалар браптарын тухунан вопросы разработки вопросов эмбриологии права у якутов кин улетинкер Мария Николаевнага 19 түгүлсигенен аспүдебит. Онтан Штернберг аюннахын тухунан улетигер Мария Николаевна оюннахынга сыханнах үлелерин эми тухамбы дебит. Бу Ионовтар архивтара билеген бу тухтар Россия наукаларын академиятын Санкт-Петербурдагы архивыгар караллахытар сороктору Азия народтарын музейин архивыгар эми баребиттер. Маны Гаврил Васильевич Кеснафонтов эхурибудете. Бу сүрбе бес папкаттан 10 сеттете Мария Николаевна оюннахын тухунан суруйпыт үлелереден. Өскөтүн маны бешеттире бите боллар хакалар бейелере Кангаловтан ыктара этеденетер. Олебеттер Кангалов ден буряттарга революционине биллер оюннахыны чинчибит улаккан учуунайдах эбиттер. Мария Николаевна маны тахынан ахаларга огурот ахын үйнериден аттан бу маннагы биге издательство бут хакахынан эми брошюра кинеген хуруйбу дебит чөйпайы кинеген манны мүнкүрдактыны билеген даганы огуротчуттар эми туханыктарын сүйөп курдук. Олонны кине жебе огурсу тухунан сүбөкүлөнү хайдах үйнери кысыхунан арас кенилер сорттарын кортоскаларын каннык сорт ордугун тухунан үчөй байтык сахалы кихи өйүгер түхер курдук суруер онна Мария Николаевна Каджахтар Карыха ден, заметки о беременности и родах у якутов ден, биттер билгелер ден, үлелердех онна якутские загадки ден, сүз отут сетте табырыны Мария Ивановна Пуговкина дени хакалы онна нутчылы варьяндарын, онна тум хака табырын тухунан эмие кылгас резюмелахтар, онны үлени эмие кини тахарбыта. Манна Бигеттен хитчи билинги жоннор билбет, урку кемге таркана хаджыбыт, эмие табрындар баалар. Колобур сүйс кихи саната бирден. Бу табрыны мен хасыбүлүбүн олаттан тайыта ахлык ден болар бит астен. Эбетер эмексин сарсыр дай жега эккирирген. Олебетер бу минник дени бит. Жети курдук арагынай табрындар баалар. Олон кохот быхытнан билдер, онна образцы народной литературы якутов тенге, тыгынча 911 сыллакка кини үс олон кону бешеттеп бидебит. Ол курдук үй таас бейлях үрүн айы тоян ытчаттара ден. Орто дойдуну топсарарга түспүт, кара тыя итчете бай барылах ден, ону таханан күл-күл бөгө хилирикен эмексин икки ден ити үс олон кото бешеттенен тураллар. Маны тахынан кенияха бирдилен айбыт ырыалар, чыбыргахтар баалар. Жыл келетин ырыата, андойду айылдыбыт ырыата, балыксыттар, өймөкөн ырыата ден. Бу айымнилара фольклор комурунюктарыгар, онна сурундаларга эме бечеттенен тураллар. Мария Николаевна, бу маннатын хүрдэхэт хилэхтік үлэлир, онна бирге үлэлир жонын билинетин эме ылбу дебит. Ол курдык кини тыгынча 900 сүрбе 5 сыллакка нуча географический обществатын кыра кыхыл комисметелинен нагарадалам мүдебит. Онна ол тухунан Эдуард Карлович Пекарскай суруйбут сурага бар. Кини канны кереттен билибет адресатка хуруярыгар манныктен суруйбу дебит. Мария Николаевна бу научная экспедиция составыгар кирен хака сиригер барыста ден этер. Кине оттон урут амбастан бу манна бу диекке хогуру келеригер учуутал үрэхтэх учуутал кихикер гене болан келбитеген онтон билиген кини үрэхтэх нагарадаламыт котун болан төннер денитер. Үрүн көмүсметели Иркутскай профессора ылбу дебит. Онон жебу улакан нагараданы Мария Николаевна ылбута ден кини этер. Мария Николаевна манна тыгынча 930 сыллакка дери бу манна тыноочунай үленнен жарыктан мы дебит үлехет быхытнан ол кенеттен кини пенсияга барбу дебит. Аны так кини тыгынча 900 сыллакка
Ташкент корыкка өлбіт, аға тойду херейті сағалам мұтығар, бұл научной терілтелері бігілер бүкірді ғоттан өте Орта Азия деки, атындағаныттан херейті бәт сірдерігер бұл эвакуацияла бұттара. Оланныкен эвакуацияға бар бұ дебіт, онына бұл Ташкент корыкка ақсынни ұйға ден бағасы бағалан өлбіті білдер. Онан кенеттан дәк интерехіней жылбетінеме жылқалақ кихи болар. Ол кынан бұран отты бігеге кененін саха литературатын историетігар күл-күл бұғы он населеркен мәқсінден маңнайгі ұлсыран литературынай памытыннек авторын бұғытынан университетке үйретебет. Бұ айымне тұнхүрдәк интерехіней айымне болар. Әме дағаны олон құқырдук, әме дағаны ұлсыран айымне күрдук. Оны бігеге тұн баскердар ордықманна изустная литература ден термині келлерінлер бұманы үйретелілер. Бігеге жегінен саха литература тұгар әме ағамбастан ұлсыран айымнылары бәлірі мінік аттағар сұруй бұт жаққа. Оны бәчәтті пүт нұрот ұрғаттара әме балылар. Олар кеткелергер бігеге қыстыкүн аруахыны келлерек бүтінсі. Маны тағынан нары соқ Иван Елисеевич Кулаковский, Онюла Хуйбан, Николай Жирков, Николай Белоусов, Ирылах Истапан, Иры Иджа Денджоннор, бейлерін айбыт айымнеларын очытауы кемге тақсыбыт, бечәккем, ите аттан асбыт қағыттар бар, оннан сақа-сақны тұсырын алға әме бечәттетен тұралылар. Маны бігіттен бұ фольклор айымнелары дияқпетін кенелер бейлерін айбыт айымнелары болалылар. Бу Мария Николаевна әме бұ айымнетігар ұлыхан кәмейді қайымне. Бұ айымнетін кенеттен чытағы чинчиятчілер тұтақ кереті оттан бұ ұлсыран айымне боларын білейті әбіт әбіттер. Ол күрдік Эдуард Карлович Пекарскай түхі дағыны кене бұттан образцы народны литературы якутов тенге тұхардар дағыны бұ айымнені ұлықтан ұлан сұрулы бұт ұлан қаден білейті әнеттер. Онтан Гаврил Васильевич Киснафонта бұ айымнені полициялнайдар Рақтағыны ұтар бұт ұқсығыларын тұғынан кепсир денетер. Оның бұ үрін айы тойын ұяғын ұтар бұт бұ қатырдар обарыстарынан кенер біреллерден. Оның бұ емнеге кенелер ол үйе дойдыттан орта дойдығы түхерілі біттер ұяғы ұтаранлар. Оның орта дойды әдір жонның ұтшатын бұ үйрекқа культураға үйретінден жүріктен бұ дебіттер болын қоға көстерінен. Оның кене әттер онына бөлісіме өтін түмігер Мария Николаевна должна быть признана первым по времени поэтом из якутов тенетер. Онтан олон қонычын чиячы Иннокентий Васильевич Пулха бұ айымнені ақы жақтарын олоқын жылқатын тұғынан айымнеден ақтыр. Это произведение о борьбе якутской женщины за свои права, за право выбора себе мужа по любви, о ее стремлении к свету, знанию, ден эппедевит. Онтан якутский героический эпос Олонко ден улетигер, джигне оттан народ Олонкотун хурьяркынан баран, бу айымнега эме болкомтотун урар, ол курдык тэхэнча агысюз тогухун, юз тогухун, тетсылардаққа суруллы бод. Мария Николаевна Андросова, Ионова Олонкотан, джигнен бу усуран айымне денетер. Ол кынан баран, комойох ихин литератураны чинчияшдер улетигер, бирді дағаны ахтылла электенетер. Николай Николаевич Табурока, хақа революционинаға литературатын чинчей бидучонай. Бұ үлені әме хақалы маннайгы поэмаден аттыр, онына әме тұн хақа литературатын маннайгы ұлсыран памытынеге дед білінер. Бұта бұ айымне бұтығар керер әбіт боллақ бұтынан күджеттаған үрдәқ интерехіней сюжеттақ айымне болар. Ол күрдік манна сүрін керейіне селеркен мәқсен, оны күл-күл бұғы оғынер сеннері айталын көө дейін. Кені еті бейбелджін көө, бейбелджін көө дейін еле, оныты бұ бейбелджін көө, әрейдәқ бұрыйдақ әр соғы тұққым, керген тақсар ұру болы тұрыр остолығыр олар доқтырына, кенені көғыл бұғы дейін өхе дойды кейтен бұқатыры оран ұл бұ дәвет, оныттым бейтін күтірі олты кені күтір олар бұттар, онтын бұ бейбелджін көө ұрақанын білен бұран кенені үйрен кебіспі дәвет. Оны күспеді әрейдәқ оттын ұты саңу келен істеғіне білі кергені әрейдәқ бұрыйдақ әр соғы тұқ көрсер, оны мен бейін бұрыйдақ бұны еген сөтер біттер, оның ұттын ұл болы қаден бұл күл-күл бұғылы ұққы ұғынырды ұққы келелілер. Таманы дағатын әттіққы күл-күл бұғы, оны хилеркені мәқсін, өтті хилеркені мәқсін, сетті оннақ ікі қарыға хуаға мәқсін денер, онтан күл-күл бұғы бұл балықсыд, онна бұлчуд ұғынырден білгенлерілл
биллер. Онан оттан бүкіз жонугар кинар олар олар, онтан айталын кодиен кыз оғыны төреттен баран, бұ жоннар қанда даған барбыттара даған келбеттері білі бәкке хүтен қалалар. Айталын куа әхіләқ әбетігер итілдер, онна сірігер стиліне борғар болынай, тоқтағаны хүрдәқ қорсын ханалақ кыз бола уладыр. Кініне сағын сетейті, жона кыз бейті бағар батын үрдінен бай қарақан олығар сыттылар. Оны кыз дегенін олық болынбады, ол да олар текенені түкіхай біттері керектер. Жемін барарын барығым гынан баран мантан антақ бейін білер бінен сүджем дейінетер. Оныттан де бай қарақан олығар керген таққан олары рәрі кені құтыры кеменен таптыр кехетігер үрін оланға барар. Оныттан кені кітары ұғыл құрдық олар оныр, кенлер кыз оғыны оғылы мүдебеттер. Онтон хатыры кеменен аны үйеленіксі күлләк мекестейден бұқатыры кітары көрсеннер, аметтан бессихәлдер. Онтон бұ кенені мекестей мекі ұқты үрдеғын сөбілер. Онна үрін оланы кітары кенелер оттан бұ күстуғығар үстінне күні бұхақсыз бұттар дағыны, қайлара дағыны көй батаға бет. Иннегінен олда болар мекестей үрін олу албынығар келлерен жатта хуыны иәрден бұ үрін олан мүтерейттәк өлен қалбы дебет. Үрін олан өлбітін кәнеттен кіні ұбая бағамды жақып күйі сиеген бөгеден бұқатырға әмекерген берен бағарар. Ол күнен баран күй сиеген бөгеге келбітігер әбетті өлен қалбы дебет. Қайдар олыңқы күнен баран қайдар олыққа бар күрдің. Әбетті өлен қалбытын атын нәлекі көмі бар бұтын кәнеттен күз кіні жетін құрысқалан баран қуатан қалар. Онна жебу мекестейін кітары кен, мекестей дөйдудугар күрүргі бұхарын алылар. Бұ баран ехендер кенелер оттан олонқы дұқырдық, осторыя дұқырдық, арас түгендер көтіп әлілер. Тоқты хүрдәқ кихе кайын қампат бадаранын ахалар, темір ихириге ахалар, тас сор бақайыны ахалар. Онна бардыр аптақ алыптақ түгендер әме балылар. Ол кынан баран чекенлер бұ мекестей дөйдудугар чек кайын тибеттер, нәрейдәқ бұрыйда қайынлардан чехалыланлар кенер түттірі түнден келбет әбеттер. Онтон бұл кенлер түттірі келенеген күйс етер. Мен жылонтай бұқатырға үйерене бардым жер, жән бара тұрден мекестейін ұйтар. Оны ті жылонтай бұқатырден бар, кенеде бұл үйе дойдуға үріңе ұйтойын ұяғын сөбілі әбетіған ең, кенене орта дойдуға түхәрпек кейілер әбет, оны кене осқола арыян өлелетер әбет. Онна үйеренер, онна халғы үйеренден ұчуталап бітер кені хөбілеспет, жәуінна он мекестейгер төннер. Оның бағамни батыр хим бір кенен ұттын сиеген бөгіға керген берерді. Хананар ол кінің барын күс онына тиер, онына албынығар келлерен бұ сиеген бөгіні аллара дойдуға ұйтан кебер. Че бұ күстан хылтан сиеген бөгі өлен өксі күләк мекестей бұ қатыр өлелер тұн сорума соланалар. Оның күс ұттын бір уолығылық білімінігі керген иттен. Инегінен че әрейдәк бұрыйдақ байы олығын олар бұ дебет. Тон келін болғаны тікені қарлан ола қарлылам ұқсығыл ден ұрқыттан білер бұл қатырын сөбетінен сөбелер кенеғі. Жәнірі дәқ байы олығы олардың дейінетер, енегінен ән жылонтай бұл қатырға барангын ғынеланғық олар ұққын сөбетеден сөбелі әбетігер жылонтай бұл қатырға тейер. Оны жылонтай бұл қатыр білу әріпі дұшылтала кеніне әттер. Тен мен тылбынан мантаминне хаджар боллаққына мен әйгін ұлабын дейір. Отты күз мен наға қалайдым дейінетер ұғымындағаны әрейі көрді дейір. Негінен чәңнелің ұлық қоққа ұлыр ұқпын бағарабын дейі бітігер. Кенелері тұн бұл сөбілеген жылонтай берген құтой болар, онына күнітігер ұлырдан тұз сұғыру декі көтін күпсіте тұрар. Онына ол тиеннер жәбілімнен небітінен ағылық, ұстолақ, қая қаспағар керелер, онына күн бүгінігер дері үйері көті үйеріне ұлыр-ұлыр үхіденінен бұ айым небі түміктенер. Бұл Мария Николаевна Дросова ұлығын айыры өтін үретінен Евдокиеваның Коркина ден филологическай наука доктора әме балатша әлбәқтік үлілі әбіте. Онына Мария Николаевна Андросова бұл айымныларын ұстат научный үлілерін түмен түгінші 909 ағысыллаққа тұспа кенегені тұхаран тұрар. Евдокиеваның Коркина білетерінен оны атындағаны кімді Пекарскайды білетерінен, Киснофонтовтағаны әтерінен. Манна Мария Николаевна бойымнетігар бейтін ұлығыттан автан автобиографическай түгеннері әме келдер бідевет. Мария Николаевна мәні тұғылан білетер, айталын көсірбе тоғыз сағығар бұ жылонтай бергенне керген тақсы бұтын.
кини бейте Мария Николаевна, кирдик сюрбет тоғыста хагар кергеджан, бу ионовкам керген тақсывыт эбит. Он на тем бир оғылаға, мәні тахана нота кини бейте урукку төреме иките керген тақса хаджим кихи боллағаджи. Иннегананча олон тугатина техпетін себеби ке болу. Аны туран метириеттен қаллан ола қарылла мақсол прототипа Эдуард Карлович Пекарский болон септен Эвдокия Ивановна Куркина эме этер. Мене таһынан боймнигам жолонтай берген метериетигер геройдар метериеттергер эмехирде аммайгынлар колабыр ионик метериетин картыскатын көрөнөлөр дакка жолонтай берген метериете робуна сөп түбеһер дикине бу каспакта карага ка коюу каха улуу кыл уллугун курдук субуркай мунна көңөс жактарча түнө үтүлүгүн курдук көп каха Қара болуыр сылғы күтіргін тәнечі тәлкеппі күрдік күрі әкеремес бұтыға ұровына манна бұл Севолат Михайлович Ионов метереті көстен келер. Айымнега билен тұрарыттан олонқа форматынан сұрылығыд, онна олонқа тұттар немалыра әмие бағылар. Олонқаға сюжеті өскетер матыптар манна әлбәқтіге ме көстелілер, әкі бұқатырдар оқсығулара бар, кенер кыз тұғығар оқсығулара әмие көстер, оннаттан аттақ алымтақ түгеннер әмие бағылар. Онтан манна ағыяға соқ жиңнеғ олығы көрдерер түгеннер әмие әлбәқтер. Ол ордук этнографический картиналарга көстөр. Колобур керген кепсети серигер томугар, эбетер жактар төрөхүнүн айыхты атары тебу бет Мария Николаевна этнограф кихи боллага ди. Ол эми маны кени сүрдөн эми ымпыктан, чымпыктан оюлур. Колобур керген кепсе бу ан бастан кыз кинит кыз сүптен келергер. Баранихен керек маскам сел баяна халлар. Жыттан кергенин жетелге хетер келбитигер кини литиктен эки кыз литиктен сетен жыяга киллерилер. Маны кирен баран кини тымтыгылан уакка бырагар, же кымыгы хердер, жана ону бартын кини чөп баадык сихили суруяр. Оннан там бу айымны бит олон колорттон улу хуратыта дием болар. Олонка дженоттон героической эпос болар буллади. Бу хаттырдар мүчүргөн нях сырыларын туһунан кепсир. Манны кыз жактар оюланар дагыны буллагына бар буллагына дагыны кене бетер бу хаттыр эбетер кене туактагыны тон чөй баты голор били салгын халыктак сиг утакта красавыста керек ко болан олорор. Онтон айталын кобут кенлерден олох атын кихи кене тон бетин сылын ситер сыллах сурукта кини самый сүрүн багатадин кихи көңүл болуктак кихи кини тапталга жылуар онна кихи көңүл болуктак ден сананы кини бастатар анан кинеттен олагар онтол санаттан султан элбех арахнай мехеи буум харгыхме көрсү бүтүн көрөбүт оннан тиккин бу манна эметтула өхөмөнтирине багай эметтаганы олонко уйгула хайгетигер киренылаган жана хеллек кутуруктактылла тыллар жаранты эпитеттар формулалар синтетик параллелизмдер элбехтер ол кынын бирин ол бүгэгэрэни жомут кепсетилер эмие көнөр жиһинеги кепсети тылы курдук болан эмие ылар колобур кими детер кинини семелеби жоңго айталын кобу детер жем ким нотам миген хөбүлөбек кихи бар иже ол мен бухарым сөбүлөбек кихи боллагына араксы төрдүн булан киллерин баран бу жага чабыркактаатын чабыйдаатын олиннине же мен ким даган мээлилак сырын олок хөбүлөбекпин энже бик курдук көнөр баны тыллак жактар курдук саңаран ыларын эмие бихиги көрүйөк бүтүн сөп онна эбетер кининттен эмие жондору эмие сөгөлдөрү мактайларын туһунан же кыспа карам даганы карак улак бир даган кытамага карагыттан төрбете кайда карахын аллах жактар буалар иңинден курдук эми кепсетен ылалар иннигинен тыла өхөмие икки тахымна онун бу айымнигам эмие даганы икки система бар эмие даганы олонко эмие даганы уусуран литература белгилери эмие баалар анан мен бүгүнгү кепсемин бүтеребин онна эхеге ыйтыылар кытыгар коруйтурга белеммин баалыста Мария Николаевна Ионова Андросова онна кини кергене олорбут олоктора үлелери тух солталактары кинилер олоктора тухунан кепсир буллаха бети туспа кинеге болон сүбети болу деханыбын өтө мана хине балачча элбах материал бар
киннер тон Севолод Михайлович Ионов, хакан уротугар хюрдек беринилях күтүт этедине тяхпетин себепите болу, оны киннер тон бейт учуонай дағаны бұхытынан, текин охудовар бұды котой туфунан, тұтағы туфунан, мен тирихнай байулелерде, оны та кине бұ Мария Николаевна неме наукаға сығырдаға же. Эннегінан кинелер табу хака наука тахайдаргар, интересный байкен, улелер дектер, он кинетом бу уйретен, Мария Николаевна уйрахтек их болан, ити Эдуард Карлович Пекарский тулжиттан сагалан, а то ну чон айдар эми улелер геркемелестяга, он кинер белерин кенлер тенеттен итчат халлар бутрам, то кинер кистара Ольга Всеволодовна Ионова, хакаттан бастагы ученый степеня жактар дем болар, ол курдук кине исторической наука кандидата эте. Кинекыга репрессия хайдахт веспидей? Людмила Всеволодовна ден улахан кыга кинем не бу тохаттан очтаке Ленинградка буллади Эсеровской булаху турар Эсеровской терилте чилен эбиттендер билен турочтаке метедер песе буллади дагысылла хаттан Платоний Содоевскийда Максим Кирилловичем босапта методолон нахтара де ол хаганаттан той дүрдүнөн бүтүннүтөнөн итиндеги репрессия барар ол долгунга каптаран тохтаганы буруя уакыты Людмила Всеволодовна кайга каптар бу дебит онна ытан өлөр бу дебиттер кинене. Такиним хурдах крыхыбай жүгүннек аттан Всеволод Михайлович таны Мария Николаевна белер хурдах крыхыбай жаннар боллахтар ади. Эннинин кыстарын ха кере жүгүннек кыстахтар. Бу кысырыда эннигинин эрдебай улугар буллу бу дебит. Ол кынан баран ката кини кыс огону оголом бу дебит. Бу оготом улаатан керген тахсан деревянка деньки яка керген тахсы бут. Онна үс ол огону оголом бу дебиттер. Онын катан бу Мария Николаевнаттан тымыр сыжан тардар чатар баалар. Мария Николаевна Кергенен Ионова тухин хайргар сылкалтыры. Бу маннык темин мен чолкай этер кыгымсык ол кынын буран кенеттон очтогы кемге ырактагы булахын утарар ханалах жоннуру онтуктарын күйске этер турорса жоннуру манна ыталлар этет мен кине нарадоволис темин билебин ол кынын буран такини манна итеп битим курдук тыгынчат агыстыс агын исыллакка келби дебит 412 хастак ки келби дебит кине Мария Николаевна тыныттан онтан такка хыл ага болар. Энсонагар бу Мария Николаевна Ионова Андросова тугунан билинге суруячылардан бу сагыл литературатегер у суран айымны суруяктарын сөптө. Руяктарын сөппө абуллади. Наа чөйтө кини жылкатан хаан тирихне бай. Дэх керек сивиллер. Онон кини тугунан наа чөгөй айымны сехен даганы, роман даганы хурулон себебити болоди ханыбын оннан онуттан эми чинчерге материаллар эми баалар мен бем хам сыравын ити ол Санкт-Петербурга хатар ол материалларын көрбүк кихи нахан терехин өнүкүнлер суруктара баалар боло үлөлөрүн даганы көрбүк кихи ханыбын онна ол Петербурга бар эми архивын материалын көбүттөн кини научный үлөлөрүн тахаран атабы нурокка мебелек тилбиде бите болор мечей бай болот э онан эми жарыктанар жандар баалар биттери болор баар хегиттен Андросова Ионова үлелері такиниге болыннар төбече әттінділері. Айымнелыра онны үлелері. Тұхынча 909-ғын ағысыллаққан әді Коркина, әдікия Коркина оңыр бұд кинегеті бар. Олың қолор, айымнелар, білейдәхіннер ден аттақ 500 экземплярынан тақсыбыта. Онны білеген білден тұра қаннада ғаны суақ. Библиотекалар кейін жан халы қанаттар қанбата ғабит. Инегінан кенеттен үлелер онны бәч оннаттан наа кысыган багарар кеттен образцы народной литературы якутов теңети 1911 сыллакка Пекарская күрүтүнөн тагыстыктары ол кинеген буланаттан ага кайып болу кине олон колорун уу сарайымне быйытынан агар булакына кине аан бастыгы сурияч курдук агылын сөптү кине олон кото кине үс олон колак дейдебит ол кынын баран икки олон кототтон народ олон котун хуриян бербит болун сөп онта кинете авторской бетин оригинальный айымнетынан күл-күл баға хилерген әмәксін икки ден олон қоболар. Бу айымнені бігігім, хақа ұсыран литературатын маңнайгы паматынлігінен ағабыд. Оны білден тұрар ити үчон айдар петтерін еттімді хақ бу дегінен Мария Николаевна хақа литературатын маңнайгы хүриячатынан білінілі тұстақ, кен кисна фонтафтақ әтелілер.
Анаттан биеге тохтене тяхпитин сөйөтүлө. Кине айымнита өссөттөн хака литературатын сагаласпут кеннен, хагалатчынын биегинди билинияхпитин сөп болу. Тога титаккаттан билен турор бу Алексей Кулаковский, Падисаван Сапронов, курдук, хурятчылар, уво сүрбөһө сөйөсөңөтөрөттөн хака литературатын бары үгестерин, сайдыр принциптерин олохтохтохтораже. Ону киндер тихтехтик айымнылахтык үлөлөбүт жондор бийтүрттөчүлөр жанаттыбыт. Онтон бу мандайгы литературные памяти некоторых рыбыттары, эти Афанасию Варовская, Мария Николаевна Андросова, Ионова, он там эти атын оруғыннағы, ойнула, хуйбан, курдук, жонуру бігеге, аха литературатын ағалахатчылар кеккелерге келерек бүтін сөп. Андросова, Ионова олонқоларынан олонқо театр спектакль тұра бүтін көрбекетті. Көрін, нахан тірехіней олонқо тұрбутан, күрдіктаны мен онтын әппекке, омнан көтіден кебіспеде өппін. Олонқо театра тапталталыта денеді ду. Таптал табырына денетті дубу Мария Николаевна Андросова бу айымнитын мотивынан интересный байы түрдәк керексе биллях оны кихи көрерігер астык тех кай спектакль туруарын турарлар. Мен оны көрбітуем, ұсы жонлар бінінші барамын көрбітуем, оны түрдәк сөбілебіп біт, онына то бу айымниттан кенер тугыл бұттары идеме дотон мөккіс біпіт, онына оттан айымнины хен балатчағаны барытын оты сюжетін бу киллер біт, көрдер біде біттер дембіт ақ бұпыт. Андросова Ионова хлобра бу айымнига айталынко обрга хлобра мехаты бу истеора монитергетим бу олхаганагы хлобра жактылыр образтарга хлобра кине хайдара феминистка огыстыкта хлобра көңүл тапталга хлобра көңүл мандыкталагынга деп курдуган тенте олхаганагы критиктар ду агачылар ду хлобра аны токтыгана аптыра буну хлобрам бен агларымын кайдактыгана аккыны бу мандык обрга. Бо айымнеттан итеп битем курдук үгес болбут олон колорго олохмайгына ваттен. Мандан олкынан баран бу ай олон кого тимедигинен эми эппекке халбытым олкынан баран ие статия бар. Бу олон кого реддек курдак эс соготоктен олон кого маңнайга чахмайгынныр. Онтон сылгы ола дырай бөгөден эми олон колор баллар. Устен ноксорап кене барыты. Онна бир кимери кене те мебилдер олон кого кене барыты. Ол варианнаргар бартер айталын кодиен эми геройдарда героиня бар. Онна айталын кодиен біз эми кененем керген бербиттерин эми олох сөбүлөбөтө габит. Бу кие катсы бу дырай бөгөгө. Онна кене арастан мандык бети жүхүн кубулуен эхер. Бу кергенигер кене сүрөнүн сүйдүк көрдөрбөт. Ыт болан эхер же ыт кус болон кубулуен эхеребит. Ондан кергенин олох сөбүлөбөт жактар бүттөн көстөр. Онтон Мария Николаевна кырдыктаганы бу жактар образынан кырдык көңүлгө тарды. Хам эсеп кетерин курдук. Кини бу феминистка диякка. Но кини бу маннык образы сүрдөн кептен эсе гиперболическая кабандан көрдөр биттени тек битен сөп. Тогу дитекка бу айымны суроолор кимигер. Тыгынчагы сүз тогуун үстүллакка. Хака жактараттан кайда курдуп баттанан өктөнөн олорорун билер буллак бити. Иннегенен кини же бу хака жактарын маннык болуктак дебите ду. Эбетер кини аны сүрдөн кептен бу кихи бейтин бурабын бейти билинекте. Олоғын қайдақ таптабыдың ұстуақтақ ден бұл маңның керейінені ұлбыт болуын сөпте ханыбын. Тәбі әйті мейін балатшы мен ұстуқ ұлақтақ бейі болаға де. Еннегінен кенеті бұл бағар сақа жақтарын жылқытығар, өме жон болқын тұтын тардыған бағар бұты болу. Күнді доғытты, мен әйеқі күргөмінен келбі кетігер, болқын тұлақтық істі бі кетігер, іс сүрәқтен мақтанабын.